Mata upu e lua se fulu, o le fau vale o sepa. Sa so ona aluane ia ile tangata ula vale, o sepa lo na ingoa, o le atali e o pikeri, o le sapeni amina, wa ile ia le pu, mawhai atu. E lea ia ta vita ia i matou. E leo so matou tofi fo ile atali o Yese, Isa Raelue, ia taitasi malu ilo na fale ie. Ona wa ele o tangata umau Israelu na ia tavita. Wa muli atu ia sepa le atali i o pikeri. Au tangata o Yuta. Wa pipi ipea i lantou ilo lantou tupu. E fua mai o ritana e o atu Yerusalema. Ona ulu atu leo tavita ilo na fale Yerusalema. Na ave le tupu i pala keto o se fulu. Wa ia tu ua leo i le fale, watu i lantou i le fale tausi ai. Mana fafanga ia i lantou. Ai le ia luatu o ia i ante i lantou. Sa iai wa puipuia i lantou, wa o i le aso na oti ai, wa no fufua. Ona fai atu leo le tupu ia amase. Ia e whaapotopoto ina mai i ante au tangato Yuta i e tolu. Ile e sawa i fo i nei. Ona luatu leo amase whaapotopoto ia Yuta. A wasilia aso na atofa ia te ia. Ona fai atu leo tavita ia apisai. A nei e sili le leanga e fai e sepa le atali o pikeri. Ia i tātou. Le leanga na fai e apisa loma. Tau te o oe, ma au na alo wali. Ma utou li loa ia te ia ina ne imaua e ia a aia no fo olo. Ma sola ese ia te i tātou. Ona muli atu le ia te i o tangato yo apo. Ma le au kereti, ma le au peleti, ma e fita umalava. O lato o atu na Yerusalema, e tuli loa ia sepa le atali i o pikeri. Sa iai i lato ule maatele wa ikipeona. Ona saule o amase i o lato luma. Sa fusia le ofutala loa yo apo, sa fusi fo ia te ia lana pelu. Bono noilo na surunga titilo na whaamoenga. Waluane o ia, ona pa ua i leo le pelu. Ufa yatu yo apo ya amase. Lo usoe, o e malolo ea. Ona tango atu leo le 5 matau yo apo ile ava amase fea songi maia, au amase. Wale manatu o ia ile pelu sa ile 5 yo apo. Ona tutu ia ile e ia yante ia ile manava. Ona masaa i lea lo na ngā au ile ele. O le tutu i whaalua ia te ia. Ona oti ia ile o ia. Ona tuli lole yo apo ma apisailo na uso ia sepa le atali o pikeri. Ona tua ile i ona lunga o le tasi tangato le au tau le lea. A yo apo ua whapean. O aise au ma yo apo. O aifo ile au ma tavita. Ia muli atu o ia ia yo apo. Walilo ia amase le toto, ile mo le ala tele. Vai atu le tangata walau tutu wai o le nu uma. Ona ave ese ile ia ia amase na ile ala tele le vau. Malafu si ofu yona lunga. Ina wailo ei, walau tutu ila to uma ina ua o iai. Ua uma ona ave esea o ia ile ala tele. Ona watu leo le nu uma. Ua muli ia yo apo e tuli lo ia sepa le atali i o pikeri. Ua iau iane i tu ainga uma o Israelu. Ua o i apele o pete ma aka foi. Matangata o pairi. Uma lava. O lato whaapotopoto foi ma muli atu ia te ia. Ona lato wantu lea. Mavangai o ia i apele pete ma aka. Ua tanu wai le mea mauti e tie. E lata ane i le a ai, ua tu wai i le utu. O le nuu ma fo isa ia yo apo. Ua tau le peti, ina ia lafo tu ina le paa. Ona wala au le tasi fafine poto na i totono le a ai. Whaalongo mai ia o tou. Se iau tou fai atu ia yo apo. Ia whaalatalata mai o ia i nei, mate tau tala mai ia. Ona whaalatalata anele o ia te ia. Wo fai mai le fafine. O oe e o yo apo. Na tali atu le o ia.
o au le nei. O fai mai o ia ia te ia. Whaafafonga mai ei upu ala au na whawhine. O fai mai o ia. O te whalunga o tua i lava. O na fai mai le o ia. O whapea. Sa whapea lato upu ana mua. Lato te whesiri lava i apela. O na lato tu uaile whapea. O au nei o so lato we file mu ma whaamaoni i Israelu. O lo e sa ili e fasioti le tasi nuu ma le tasi tinai i Israelu. Se ale mea e te whaumatia i le tofi o Iova. Ua tali atu i oapo u whape atu. Ia mamau lava lea i a te au. Ona o whaumatia pe whatafuna ina. E le whapese mea. A o le tamalo mai maungo e wharaimo se pale atali o pi keri lo naingo. Ua ia fau vale i le tupo ta vita. Tu umaia na o ia lava o na o alu ese i lea i le ai. Ufai mai le fafine ia i wapo whaauta o le ala fo antulo na ulu ia te oe i tu wapa. O na alu atu leo le fafine malo na poto i le nu uma. O na late uwa vaile o le ulu o sepa le antali o pikeri. Ma la fo atu ia i wapo. O na ilia ile e i o le pu. O na late uta ape ile na ile ai. Ua taitasi malu ilo na fale i au i wapo. Ua fo ia Yerusalema i le tupu. Sa pule yo apo i au umalava Israelu. A o pena ia le antalii. O i ata sa pule o ia. I le au kereti ma le au peleti. O atu ramu sa pule o ia i le taulanga. Ma yo se fatu le antalii o ailuta. O le fatu wa i upu o ia. O seva o le tusi upu o ia. O sa toka ma avianta. O faitaulanga i la ua. O iro foi le yairo. Sa fai ma fai pule o iha ta vita.